A nyi hk'awꞈ ce hk'e g'aˇ htaˇ ngaˬ maˇ chehˇ taˍ le. America mvuhˇmiˬ awˬ ma FC oˇ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, liꞈ laˬ e g'aˇ gaˬ g'aˇ jehˇ ve le, liꞈ henˇ maˇ heˆ, teˇ shiˉ ve shehˆ nyi henˇ awˇ nyi henˇ leh, teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ taˆ taˆ k'o hk'e g'aˇ jehˇ ve naˉ, g'aˇ jehˇ leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve mawˇ htoꞈ kaꞈ renew k'oˆ ve le. Renew k'oˆ ve chi hk'aw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu k'oˆ ve le. Renew te leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ shaˉ suhˉ keu leh awˬ hk'aw leh recharge le, awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ ve, hk'aˬ mvuh chi miˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh teˇ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh henˇ ve cawˬ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'a jehˇ taˉ leh k'awꞈ la taˍ ve le. K'awꞈ la ve hk'aw kaꞈ kanˉ te ve shehˆ awˇ ha pa k'awꞈ keu la peuˬ naˉ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh, neˇ chiˇ taˍ taˍ naˍ hpehꞈ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ naˉ. Chi pa taw leh, liꞈ k'uˉ bvuhꞈ tawˆ ve hk'aw lo ngaˬ teˇ nehˬ le le htaꞈ pehˬ piˇ taˉ peuˬ le. Teˇ hpaˍ g'aw g'awˬ ehˉ maˇ g'aw ve g'aw tuˬ yaˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'a shiˍ taˍ. Hk'e ve chi pawˆ neˇ paˆ lehˬ, Liꞈ hpu kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ cawˇ ve tehꞈ dawˇ mawˬ la le k'oˆ awˬ hk'aw leh, nawˬ leh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e keuˆ la ve le k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ loˍ dawˇ le. Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ceh leh maˇ heˆ, ngaˬ hui keuˆ la kuiˬ le maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, nawˬ leh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi hk'awꞈ keuˆ a ve le, hk'awꞈ taˍ ve le k'oˆ ve a taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ve le, missionary teˇ co e hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ taˍ maˇ heˆ cawˇ chi leh, neˇ chehˇ ve theology le, neˇ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ, neˇ chehˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ taˍ ve le, neˇ chehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh shu a maˇ shuˍ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ yaˇ teˇ nyiˇ yaˇ tiˉ le, yaꞈ nyi leh awˬ hk'a shawˉ pawˍ naˉ teˇ naˍ riˍ ve nyiˇ yaˇ hk'aw leh, nyiˇ naˍ riˍ hk'aw leh, yaꞈ puiˉ chi a sho-eˬ htaˇ ve, a sho-eˬ htaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ taˉ kuiˬ yaꞈ k'aw aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. K'oˆ maˍ laˇ ve hk'aw lo awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma shuˉ gaˇ le k'oˆ ngaˬ, chaw k'awꞈ lo maˇ k'awꞈ a sheˍ htaˇ ngaˬ Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ e ve le. Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ e leh, Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ k'awꞈ a laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ missionary hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ interview ve naˉ le. Na nyi yaw hk'awꞈ te daꞈ ve hk'e yawˇ shaˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e htaˇ ngaˬ nawˬ hui a hpeuꞈ maˍ laˇ ve naˉ, yawˇ awˬ ha, yawˇ shaˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw leh ngaˬ hui a shaˍ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ ve a ngaˬ hui nyi leh awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi awˬ shuˉ tuˬ naˉ. Hk'e k'o, yawˇ yaw teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ la gaˬ leh a shu htaˇ suhˍ le le. K'o awˬ leh meuˇ maˇ suhˍ htaˇ yaw g'aˇ laˇ ve k'awꞈ shuˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'awꞈ taˍ tuˬ le k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw g'aˇ laˇ ve k'awꞈ taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw g'aˇ laˇ ve a taˍ leh Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ yaw g'aˇ laˇ ve leh a le. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi teˇ kaˬ le le ngaˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, ကမ္ဘာ့ခရစ်ယာန်ဘာသာရေး hk'a peu-eˬ ve လူဦးရေ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma le k'o, Hkriꞈ yaˇ leh Islam teˇ g'uiˬ, Hindu teˇ g'uiˬ, hehˆ paˍ awˬ liˇ, ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ liˇ le, chi hpaˍ chi awˬ ceuˬ hk'aw lo ရာခိုင်နှုန်း maˍ laˇ ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 32 ရာခိုင်နှုန်း teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ shaw kehˉ maˇ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ le. Teˇ ha g'aˇ k'o 32 g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, 23 nawˉ e ve chi Islam le, hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ hpehꞈ ve le. Teˇ ha g'aˇ k'o 23 g'aˇ chi hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ le. 15 ရာခိုင်နှုန်း teˇ ha g'aˇ k'o, 15 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Hinduism, Hindu ဘာသာဝင် naˉ, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇ miˬ awˬ chaw kehˉ maˇ jaˇ le, 15 ရာခိုင်နှုန်း. 10 g'aˇ awˬ hk'aw, teˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw 13 ရာခိုင်နှုန်း chi 13 g'aˇ chi le, hehˆ paˍ Chinese religion tehꞈ k'oˆ ve le, hehˆ paˍ ve oˉ k'oˍ pui awˬ liˇ ceˇ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw maˇ jaˇ pa taw le. Peuˬ leh teˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw suhˍ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh ဗုဒ္ဓဘာသာ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ha g'aˇ k'o suhˍ g'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ naˉ. K'o teˇ ha g'aˇ awˬ hk'aw 10 g'aˇ chi unaffiliated k'oˆ ve chi, awˬ nu ve a teꞈ chiˉ kaꞈ pawˇ daꞈ leh caˇ laˇ maˇ te kuiˬ a yawˇ hk'aw yawˇ oˉ k'oˍ G'uiˬsha maˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e leh ceuˬ leh ceuˬ oˉ k'oˍ pui paˍ oˇ ve caˇ laˇ maˇ loꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ. Chi hk'e te leh awˬ hk'aw leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ လူဦးရေ 700 laˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ lehˬ 300 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ le. အများစု Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ shaw kehˉ maˇ jaˇ ve teˇ hkui k'awꞈ nyi le. Maˇ iˉ kaˆ tuˬ ve shaw kehˉ maˇ jaˇ dawˇ puiˉ-a. Laˬ tuˬ ve 20 hk'awꞈ gaˬ k'o, 2050 hk'awꞈ gaˬ k'o ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le k'o, 2.92 billion le, 2920 laˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, 2050 hk'awꞈ gaˬ k'o miˬguiˬ hk'oˆ le. Peuˬ leh hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ kaꞈ 2760 laˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ zeˬ yaˇ maˍ laˇ ve taˆ la maˇ jaˇ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh le, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ leh Muslim chi toˉ tehˆ nuˇ aꞈ shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ chi a ciˉ yaw k'ai ve hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ chi awˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la vaˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o leh, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te jaˇ ve hpaˇ shiˉ awˬ liˇ yuˬ paˍ le. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hpawˇ toˇ e gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo awˬ miˇ ma Heuˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ yoˬ k'oˆ na k'o ve laˇ. Hk'e k'o hk'e leh, yawˇ yaˇ maˇ maˇ g'a tuˬ te k'o hk'e leh teˇ kaˬ le le kaꞈ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ hoˉ naˬ hk'a biˇ hu tawˆ ve pa taw leh, le, England mvuhˇmiˬ hk'e k'o teˇ hkui awˬ hk'e leh, hpaˇ shiˆ awˬ liˇ yuˬ paˍ teˇ tiˉ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e hk'a geh dawˇ nyi yawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ miˬ tuˬ ve te chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ nu ve teˇ hpaˍ teˇ k'o tcuhˉ tcaꞈ maˇ la ve maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, kehˉ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpaˇ shiˆ awˬ liˇ yuˬ ve chi g'aˇ hteꞈ mvuh taˆ e ve k'oˆ ve le. Maˇ maˇ miˬ tiˉ k'o, hk'e cawˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, paˉ uˉ ji lehˬ maˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve mehˍ le hpaˇ shiˆ awˬ liˇ kaꞈ. Chi hpaˍ hk'e leh caˇ laˇ laˇ, caˇ laˇ yaˇ hto maˍ laˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ global Christianity leh global Christian population 2015 hk'awꞈ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve le. Chi hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tiˉ yoˬ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ရာခိုင်နှုန်း a laiˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh, Latin Rite Catholic Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve a shu law le k'o, Latin Rite Catholic k'oˆ ve chi 1213 laˬ g'aˇ, 1213 laˬ, 1 billion cawˬ naˉ yaꞈ bvuhˉ, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ le. Ca na taˍ loꞈ e le. Naˍ baꞈ nyiˇ maˇ jaˇ ve a shu le k'o, Pentecostal leh Charismatic awˬ ha hpu awˬ moˍ hk'e k'ai gaˇ suhˍ gaˇ nawˬ e hk'e k'ai teˇ hpaˍ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ nyiˇ hk'e k'awꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ, 353 laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Maˇ miˬ tiˉ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve hehˇ jaˇ leh awˬ tcuhˉ tcaꞈ maˇ beuꞈ gaˬ hk'a shu miˬ k'ai k'oˆ leh hk'e tiˉ hpehꞈ ve le. Shu miˬ gaˬ k'oˆ leh ngaˬ hui lehˉ ceuˬ ve awˬ moˍ ehˉ shi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, chi teˇ maˬ maˇ shiˍ tcuh gaˇ ve naˉ k'o, Eastern Orthodox, Orthodox k'oˆ ve chi Russia mvuhˇmiˬ, Syria mvuhˇmiˬ hpawˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw leh 223 laˬ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ Anglican k'o awˬ hk'aw leh, gaˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ 85 laˬ g'aˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve hk'aˬ ma cawˬ le, iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh 82 laˬ g'aˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ le 82 laˬ g'aˇ. Chi ma tiˉ cawˬ ve mehˍ le, nyi ma iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le hk'e k'o, chi ca la teˇ shiˍ teˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ maˇ maˇ miˬ tiˉ k'o g'aˇ g'aꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shaw laˇ gaˬ k'o, hk'aˬ ma e maˇ heˆ aw le. 82 laˬ g'aˇ awˬ hk'aw maˇ miˬ kaꞈ teˇ laˬ laˬ laˇ hpaˆ k'awꞈ paˇ shawˍ maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ tcuh le miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi teˇ htaˇ, 82 yaꞈ hk'e lo 82 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ, caˇ laˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ aw le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve le. 1976 htaˇ lehˬ America mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ naˉ yoˬ, 190 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve. 2010 hk'awꞈ htaˇ America mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 248 laˬ g'aˇ cawˬ ve America mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ le. 2010 hk'awꞈ htaˇ, 2020 hk'awꞈ gaˬ k'o America mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 263 laˬ g'aˇ. Nyiˇ nyi hk'awꞈ laˬ tuˬ teˇ nyi hk'awꞈ k'o lehˬ, 263 laˬ g'aˇ cawˬ ce cawˬ tuˬ ve tehꞈ tawˆ g'a ve le. K'o Brazil kaꞈ chi hk'a shuˍ naˉ, naˍ baꞈ nyiˇ maˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve duˇ tiˉ yaˇ Brazil le. 1976 htaˇ 91 laˬ g'aˇ, 2010 hk'awꞈ htaˇ 177 laˬ g'aˇ le. 2020 hk'awꞈ gaˬ k'o 190 laˬ g'aˇ. K'o Brazil chi awˬ ဒုတိယ ခရစ်ယာန်အများဆုံးနိုင်ငံ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ le. Teˇ maˬ ngaˬ maˇ bon tuˇ taˆ laˇ. Hk'e k'o hawˉ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, aˉ lawꞈ lawꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma le k'o, laˬ tuˬ ve 2020 hk'awꞈ gaˬ k'o, ကမ္ဘာ့ခရစ်ယာန်အများဆုံး တတိယနိုင်ငံ a shu law le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le. Aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ le. Laˬ tuˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, ကမ္ဘာ့တတိယအများဆုံး ခရစ်ယာန် hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ ve k'o le. Aˉ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ explosion k'oˆ ve paoˆ k'awehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ la jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi a, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve 147 laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ naˉ ngaˬ maˇ maw mvuhˇmiˬ ve လူဦးရေ aꞈ kehˉ kaꞈ shehˆ pun hk'e maˇ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ a le. Maˇ dawꞈ ve nyi tcuhˉ dawꞈ ve le. Hk'e k'o hk'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui aˬ naˆ hpehꞈ chanˇ te aˉ leh a sheˆ hpehꞈ chanˇ lo jiˆ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. Awˬ nu teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o le, awˬ htaˇ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'oˆ ve hk'a kaꞈ te te jiˆ jiˆ la leh a, teˇ hkui naˍ baꞈ shehˆ lehˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve le. Laˬ tuˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'e te leh awˬ hk'e leh naˆ suhˉ caˇ laˇ chaˍ paˍ le chi yawˇ chi hk'e ve a hpiˇ suhˉ paˍ teˇ hpaˍ chi update le ngaˬ k'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ lonˉ yawˇ hto maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi ngaˬ hui teˇ hkeh teˇ hpaˍ shaˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ heˆ le, Hkriꞈ yaˇ maˇ la ve yaꞈ nyi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e လူဦးရေ chi 1000 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve kaꞈ, 10 ရာခိုင်နှုန်း, 10 ရာခိုင်နှုန်း ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, chaw awˬ ha laˬ hpaˆ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve nyi k'o lehˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ tiˉ k'o miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ le, a cawehˇ cawehˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ le. Chi pa taw hteꞈ nyiˇ ve kaꞈ shuˍ naˉ le. Maˇ mvuhˇmiˬ le chi maˇ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw leh 2014 hk'awꞈ ve စာရင်းအရ le, သန်းခေါင်စာရင်းအရ ဗုဒ္ဓဘာသာ chi 87.9 ရာခိုင်နှုန်း naˉ maˇ mvuhˇmiˬ chi le. 100 g'aˇ k'o 87 g'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ yuˬ ve maˇ mvuhˇmiˬ a le. Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ ma cawˬ le k'o 100 g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh hkawꞈ g'aˇ hk'e ceh naˉ Hkriꞈ yaˇ chi a le. Naˉ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Islam chi hpaˇ shiˉ chi 4.8, Hindu chi 7.5 100 g'aˇ k'awꞈ 200 g'aˇ htehꞈ teˇ g'aˇ ca cawˬ naˉ heˍ tuˬ hk'e k'o le, awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ maˇ maˇ le. Oˇ g'aˇ ve cawˬ maˇ mvuhˇ miˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui ve ဗုဒ္ဓဘာသာ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve le. Nyi ma Hkriꞈ yaˇ cawˬ hkawꞈ yaꞈ hkaˍ nu hk'e tiˉ cawˬ ve tehꞈ, 100 g'aˇ k'o hkawꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve a nyi htaˇ teˇ hpaˍ mawˬ bvuhˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ k'ai gaˇ ve le. Aˬ laˬ oˇ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve k'awꞈ nyi gaˇ ve, kehˬ chi Liꞈ hpu taw teˇ geh g'aw shaˍ le. Kehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pehˆ 12 g'aw peuˬ, 12 g'aw peuˬ teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tcuh gaˇ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ meh a shu le k'oˆ ve dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. Yeˍsuˆ a shu law le? Yeˍsuˆ a shu le? A hpeꞈ a hpeꞈ a nyi g'aw ve chi a ceh hpeꞈ le, awˬ nu taˇ hpeꞈ. A hpeꞈ chaw tiˉ cawˬ ve awˬ nu maˇ cawˬ le. Tcuhˉ kuiˬ chaw tiˉ cawˬ ve awˬ nu maˇ tcuhˉ le. Yeˍsuˆ lehˬ a shu naˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve cawˬ ve le ce le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ a shu le k'oˆ, chi hpu dawˇ nyi k'ai ve chaw k'oˆ a laˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu law le? Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve, nyi hk'e a laˇ le. Uiˍ a laˇ, uiˍ laˇ k'o, yawˇ kehˉ uiˍ a shu cawˬ le. Cawˬ le a? Kehˬ k'o teˇ pawˆ dawˇ nyi le. Hk'e k'o k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui k'ai leh k'oˆ ve, nawˬ hui k'ai leh k'oˆ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ ca te oˉ k'oˆ meh laˇ. Chi hk'aˬ cawˇ cawˇ, hk'aˬ cawˇ cawˇ hehnˇ ve le k'o chi dawˇ nyi. Hk'aˬ cawˇ cawˇ hehnˇ ve le chi tawˇ hkawˇ. Hk'aˬ ma hk'aˬ cawˇ cawˇ k'awꞈ hehnˇ ve le chi. Hk'aˬ cawˇ cawˇ hehnˇ ve k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve laˇ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh g'aw chehˇ pa taw mawˇ htoꞈ ceh shawˍ chehˇ ve hk'a kaꞈ, naˍ naˆ hk'aˬ hui cawˬ ve le k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve naˉ, hk'aˬ hui cawˬ law le. A shu tcuh ve le? Hk'aˬ hk'e ve Yeˍsuˆ le? Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ a ve teˇ g'aˇ tcuh hk'aˇ kaꞈ k'o hk'e leh, hk'aˬ cawˇ cawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve le dawˇ ve naˉ chi kanˇ paˆ chi hk'aˬ cawˇ cawˇ hehnˇ ve le. Tcuh peuˬ ve kanˉ chi hk'aˬ cawˇ cawˇ ngaˬ hui naˍ naˆ cawˬ a ve le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hpehꞈ a teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve dawˇ a nyi k'oˆ gaˇ ve naˉ chi a. Yaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le. K'ai hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ shaˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Haˉ k'awꞈ meuˇ lawˬ puiˉ loˬ, hui jaˇ nu hui jaˇ meuˇ loˬ. A hpawˇ tawˇ tu le. A hpawˇ tawˇ ngaˬ tu k'oˆ tu le. A hpawˇ tawˇ ngaˬ tu k'oˆ tu le. Nyi ngaˬ tu tu leh tu shawˍ meuˇ nehˉ meuˇ shawˍ ve awˬ hk'e. Laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh k'ai leh te loꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hk'e k'ai le k'o, dawˇ a nyi k'oˆ gaˇ ve chi a le k'o, chaw tcuh leh tu k'oˆ nehˉ k'awꞈ tu ve meuˇ k'oˆ nehˉ meuˇ shawˍ ve a. Teˇ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ cawˬ gaˇ laˇ. Kanˇ paˆ k'oˆ ve chi a k'oˆ ve laˇ, hk'e ceh chi hk'e, kanˇ paˆ k'oˆ ve chi a k'oˆ gaˇ ve nyi chi hk'e doˆ pfuhˇ k'o htaꞈ ma te le tcuh leh g'a ve le chaw a. K'o nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve chaw tcuh a laˇ gaˬ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le k'oˆ ve ciˉ dawˇ a nyi tcuh gaˇ ve chi a le. Hehˉ a ve, ca g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui k'o chaw yaˇ kanˇ paˆ k'awꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve k'awꞈ tcuh laˇ k'o hk'e leh, hpu peuˬ a dawˇ ve naˉ, maˇ te gaˇ ve le. Chi a hk'aˬ caˇ tcuh gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te maˇ la ve le k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ taˍ ve a le. Chi tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi a, hk'a shuˍ kanˇ paˆ hk'e ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi a ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu chehˇ k'oˆ ve le. A shu chehˇ k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ hk'e ve chaw le, hk'aˬ hk'e ve Yeˍsuˆ le. Aˬ htoꞈ ma te htaˇ chehˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te htaˇ chehˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te htaˇ chehˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te htaˇ chehˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn hpehꞈ la tuˬ te-o laˇ, ngaˬ maˍ piˇ teˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ maˍ piˇ-oˆ maˇ heˆ laˇ, baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, oˇ hk'e te htaˇ chehˇ k'oˆ ve le, oˇ hk'e maˇ te-o chehˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'e kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ geh chehˇ k'oˆ ve chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e te dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw k'o g'aw baˬ ve yaˇ maˇ heˆ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ve a, sheˍ liꞈ taˇ yuˬ le. Hk'aˬ cawˬ cawˬ tcuhˉ kuiˬ na g'a ve k'oˆ ve a, hk'a awˬ g'aˇ g'a ve oˇ ve a, awˬ yanˇ tcuh yoˬ. Chi hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a, na g'a ve teˇ hpaˍ lehˬ k'ai leh te ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e cawˬ ve g'awˬ hk'aˇ maˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ a, na g'a ve teˇ hpaˍ lawˬ g'awˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve le. Hk'e ngaˬ teˇ kaˬ le kaꞈ awˬ leh k'oˆ suh kaꞈ ngaˬ bon maˍ kuiˬ hk'aw teˇ kaˬ le k'oˆ chehˇ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ hk'a shuˍ, k'ai leh maˍ leh hpehꞈ aˉ ve shaˉ hkiˆ le k'awꞈ taˍ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ aˬ htoꞈ ma te le. Shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ shaˍ ve aˬ htoꞈ ma te le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ kaˬ lo shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ laˇ. Oˇ kaˬ lo shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ laˇ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ce le. Teˇ nyi le wa nyi, teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Sheˍ maˍ le. G'uiˬsha chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ yaꞈ la leh, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaiˇ hk'a gaˬ nu geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ chehˇ ve, chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ kanˉ te kuiˬ hk'aw kaꞈ maˇ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le. Chi Liꞈ hpu shaˉ hkiˆ teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Peˍtruˆ Yoˇhanˬ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon maˍ ve aˬ htoꞈ ma bon maˍ ve ce le. Kaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ le chi hk'e le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ maˍ k'oˆ laˇ ve aꞈ le. Suhˉ jehˬ G'uiˬsha naˆ awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve meh ce le. Chaw bon maˍ chehˇ maˇ heˆ. Taˇ maˍ htaꞈ ma a shu ve a shu awˬ meh cuˇ leh nu kanˉ chi teˇ hpaˍ te ve le tehꞈ na htaˇ, yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ awˬ meh maˇ heˆ k'o, le htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, shu aꞈ gu na g'a ve awˬ meh kanˇ paˆ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Chi pa taw htaꞈ ma hpehꞈ la ce le. Yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ pawˇ daꞈ la ve. Yaꞈ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ nyi le le maˇ la ve teˇ hkawˇ hk'a leh awˬ moˍ lonˉ pawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve le. A lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ suhˍ hk'aw lo maˇ la chehˇ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ hui ve hkanˍ yuˬ kuiˬ nyi nyi le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a nawˬ hui dawˇ nyi-oˬ. Taˇ maˍ taˇ k'oˆ taˇ hto k'oˆ htaˇ, nawˬ hui hkawˇ na ve cawˇ heˆ leh G'uiˬsha hkawˇ na ve cawˇ heˆ leh k'oˆ hk'awꞈ ve laˇ le. Aˬ htoꞈ ma taw k'oˆ haˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma taw cawˬ tawˍ daꞈ haˆ ve le. Yawˇ hui ve hk'a dehꞈ shiˍ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ leh, oˇ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tcuhˉ awˬ hpfuhˇ kaꞈ kanˉ te taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ bon maˍ ve, hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ lawn le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ teˇ taw tcuh yaˇ liꞈ g'aw k'ai nyi. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ, Sawˉluꞈ awˬ co-e htaˇ Sawˉluꞈ kaꞈ fawˉ mehˍ ve, chi pa taw hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh hpaˆ daꞈ k'ai ve k'oˆ le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw leh hpaˆ daꞈ k'ai ve, hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ce le k'o, hk'e te leh hpaˆ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ-e ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ ve le. Chehˇ maˇ g'a leh shu fawˉ mehˍ jaˇ leh awˬ hk'aw leh hpaˆ daꞈ k'ai ve, teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ gaˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te ce le. Gaˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ k'ai pa taw leh awˬ hk'aw leh yonˍ ve chaw k'awꞈ maˇ la ve k'oˆ ve, fawˉ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ g'a hkanˍ leh, chehˇ maˇ g'a leh hpaw-e ve, oˇ hpaw-e ve gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ ce le. Bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ bon tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. Chaw yaˇ nyi a tiˉ k'o lehˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a ve g'aꞈ vaˇ piˇ-a ve k'oˆ ve naˉ, chehˇ maˇ g'a leh yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ hk'aw k'awꞈ nyi k'o, bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ ve k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi kaꞈ shaˉ hkiˆ cawˬ ve le. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Saˍmaˍriˆ chaw hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai tcuh. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ce le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ le, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi. Tcuh yaˇ liꞈ chi awˬ ngaˬ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve naˉ, tcuh yaˇ liꞈ ve mawˇ htoꞈ chi awˬ, daꞈ ve kehˬ ve nawˬ hui awˬ ha hpu nawˬ geh gaˬ la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh chi htaꞈ te bvuhꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve teˇ nyiˇ shehˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ le. Ngaˇ k'ai laˇ gaˬ k'o leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, suhˍ hiˉ k'ai laˇ gaˬ k'o leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, awˬ liˇ k'ai k'o htaꞈ ma le, awˬ liˇ k'ai k'o mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve bvuhꞈ k'ai ve. K'o Pawˇluꞈ chi mvuhˇ leh miˬ leh k'ai paˍ naˉ, k'o mvuhˇ leh miˬ leh hk'awꞈ leh le. Mvuhˇ leh miˬ leh chi hk'awꞈ leh ve le. Roˉmaꞈ venˇ awˬ leh ve Liꞈ hpu hk'aw lo mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ venˇ awˬ leh ve le. Aˍmeˍriˆkaꞈ maˇ leh sheˍ naˉ, Aˍmeˍriˆkaꞈ maˇ gaˬ sheˍ oˇ htaˇ le. Awˬ taˍ miˬguiˬ leh htaˇ ha gaˬ k'oˆ chi Roˉmaꞈ venˇ leh kuiˬ awˬ hk'aw, Liꞈ hpu ve miˬguiˬ leh kuiˬ shawˍ ve mehˍ oˇ htaˇ le. Hk'e k'o chi kaˬ lo le, Yeˍsuˆ Hpiˇliˇpuˆ lehˬ Ehˉtaˍyawˇpiˆ a maꞈ lonˉ htaꞈ aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ awˬ lawn hto piˇ ve g'aw chehˇ ve maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ maˍ piˇ aˬ htoꞈ ma te lo kaꞈ le, Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ a yuˬ leh, shu Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ leh bon maˍ piˇ ve le. Yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ taˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o miˬguiˬ leh htaˇ ha gaˬ Pawˇluꞈ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ ce. K'o Pawˇluꞈ bon hkawˇ maˍ htaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a le. Hpaˍriˍsehˇ hk'aw kaꞈ awˬ hk'eun kaꞈ daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma hk'eun ce yawˇ a shu hk'eun le, Pawˇluꞈ chi Beˍyaˍmenˍ awˬ hk'eun le, Heˍbrehˇ chaw hk'aw Heˍbrehˇ chaw Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ guiˬ meuˇ kaꞈ shawˍ ve k'o yawˇ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw kuiˬ cawˬ le. Nyi ma uiˍ g'aˇ k'o hpehꞈ a nawˬ hui hk'e ceh maˇ heˆ ngaˬ k'oˆ ve naˉ. Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve le k'o, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve le k'oˆ ve chi nawˬ hui hk'aˬ hk'e na g'a laˬ. Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve le. Hk'a te leh na g'a chehˇ ve naˍ. Haꞈ hpawˇ hpawˇ maˍ le. Saˍteˍhpanˍ haˉ pui paˍ paˍ htaˇ kaꞈ yawˇ k'aꞈ chehˇ a le. Le, yawˇ kaꞈ nyi ma cawˇ k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Le, a hpawˇ mehˍ ve le. Sawˉluꞈ chi Hkriꞈ yaˇ hpawˇ mehˍ ve, a hpawˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh hpawˇ mehˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ. K'o chi teˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw k'oˆ chehˇ le, Yeˍsuˆ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ k'oˆ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve chi Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh chi teˇ maˬ awˬ lonˉ maˬ le hk'a na tuˬ ve naˉ ngaˬ hui le. Hkriꞈ k'oˆ ve chi Meˍsiˉyaꞈ law maˇ heˆ laˇ. Liꞈ hpu piˍ hk'aw Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh Liꞈ hpu suhˉ hk'aw tcuhˉ kuiˬ tawˆ k'o Hkriꞈ hpehꞈ la ve naˉ. K'o Yeˍsuˆ chi Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh k'oˆ leh maˍ leh, k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, oˇ ve awˬ lawn maˍ ve chi awˬ hk'aw leh Caˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Hkriꞈ maˇ heˆ, Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ, chi teˇ maˬ naˉ. Suh kuiˬ dawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh shu htaꞈ pehˍ ve hk'a hk'e Hkriꞈ ca hpehꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha hkeu ve g'a hkanˍ ve chaw hk'a te leh nawˬ hui Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chaw, a ciˉ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ naˉ. Ca pa taw g'aˇ hteꞈ taˍ ve le, teˇ hehnˇ jaˇ ve hk'a shuˍ te leh fawˉ mehˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ chi hpaˍ cawˇ ve k'oˆ hk'e tuˬ le. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ chi hk'e tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui k'oˆ chehˇ ve chaw chi maˇ heˆ teˇ ceuˬ kaˇ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ chehˇ ve cawˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ te chehˇ ve chi mo te laˬ chehˇ ve hk'e tuˬ le. Cawˇ heˆ laˇ, cawˇ heˆ laˇ. Maˇ cawˇ ve hk'e hpehꞈ-o hkanˍ g'a-o laˇ. Hkanˍ g'a heˆ laˇ. Ceh teˇ ceuˬ kaˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ g'uiˬ chi cawˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, hk'e k'ai le chi ma ma ve. Oˬ, leh ceh leh hkanˍ g'a tuˬ laˇ. Hk'a jehˇ g'aˇ hteꞈ nyi ma pfuhˇ leh fawˉ mehˍ ve teˇ yanˇ taˇ teˇ yanˇ g'a g'awˬ sheh paˍ k'oˆ ve chi g'a ve naˉ. Awˬ lawn k'o chi maˇ heˆ te htaꞈ ma te hk'e ca k'oˆ toˇ ve Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ ca k'oˆ toˇ chehˇ ve. Chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ve cawˇ k'o lehˬ ngaˬ hui nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu a piˍ aꞈ chi hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ oˇ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui a maˇ cawˇ ca k'oˆ ve hk'e hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ e pa taw, caˇ chi maˇ ca hkanˍ g'a ve le. Teˇ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw htaꞈ k'oˆ ve k'o htaꞈ ma te ceh yaw. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw ve htaꞈ k'oˆ ve k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ nyi ma k'oˆ yawˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ k'o, chi pa taw leh Daˍmaˍsehˇ venˇ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ aˬ htoꞈ ma taw ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le. Nawˬ a shu le k'oˆ leh jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ lehˬ oˇ htaˇ htaꞈ leh htaꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai tuˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍnaˍniˆ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, chaw hk'aw lo chi teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ chi hkui htaˇ taˍ leh yawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ la ve hk'e le. Yawˇ Aˍnaˍniˆ geh lo k'ai peu htaˇ, hk'e k'o Pawˇluꞈ chi yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ shu geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai kuiˬ chi shu le. Yuˇdaꞈ chaw laˇ Hkriꞈ yaˇ laˇ? Yuˇdaꞈ chaw laˇ Hkriꞈ yaˇ laˇ? Aˍnaˍniˆ teˇ g'aˇ haiˬ dawˇ mehˍ hk'aw a shu geh k'ai ve le, oˇ k'ai k'oˆ piˇ ve laˇ. Aˍnaˍniˆ geh k'ai tcuh maˇ heˆ laˇ. Oˇ htaˇ oˇ teˇ g'aˇ a shu le oˇ teˇ g'aˇ. A shu le oˇ teˇ g'aˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Teˇ hk'aw le nawˬ hui hk'a dawˇ taw le. Yonˍ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ ma le cawˬ chehˇ-oˬ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ a leh, kanˉ te chehˇ ve cawˬ chehˇ ve awˬ moˍ suhˍ k'o, Yeˍsuˆ Pawˇluꞈ chi yawˇ geh k'ai ve chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ peuˬ chi awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa te le, haꞈ yuˬ leh maˍ chehˇ-oˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 15 teˇ shehˆ nyi nyi meh laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh hk'a te ce le ngaˬ, ngaˬ oˇ g'a taˍ ve lehˬ meh laˇ. Ngaˬ haꞈ g'a taˍ ve nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. A shu geh haꞈ g'a ve le oˇ ve chi. Oˇ ve chi a shu geh haꞈ g'a ve le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ chehˇ ve a yawˇ k'awꞈ g'a leh yawˇ htaꞈ ma te le yawˇ awˬ hk'aw leh k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ Caˍ Pawˇluꞈ venˇbaˆ taˍ jaˇ chi a maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le. Yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve teˇ k'oˆ ve k'o chi Caˍ Pawˇluꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma te chehˇ le, yonˍ chehˇ leh haꞈ yuˬ leh oˇ ve yawˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ leh g'a ve aꞈ, yawˇ haꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ maˍ k'ai chehˇ ve bon hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw leh, yawˇ yonˍ ve hk'aˇ a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve hk'e le yawˇ g'a hpuˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ g'a k'awꞈ maˍ ve naˉ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a k'awꞈ bvuhꞈ piˇ g'a k'awꞈ shinˇ piˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hk'e k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la leh, g'a k'awꞈ maˍ piˇ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve chi hpaˍ ciˉ na g'a tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve a tuˬ jaˇ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'o, Pawˇluꞈ, Yaˍkoˆ hui Yoˇhanˬ ceh tiˉ k'o lehˬ, mvuhˇ leh miˬ leh maˇ gaˬ taˍ. Gaˬ laˇ. Hk'aw ceh leh le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇ miˬ ceh leh naˍ maˇ sheˍ le, a laˬ ngaˇ ca paˍ teˇ teˇ ve a. A laˬ, oˇ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai ve a htoꞈ ma hkawˇ shiˍ tuˬ loˍ le. Oˇ teˇ co-e htaˇ chi Roˉmaꞈ Empire le, a laˬ, oˇ ha hk'awꞈ ha hk'awꞈ ve a, taˍ maˇ kaˍ baˬ oˇ suhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw mvuhˇ leh miˬ leh gaˬ e tuˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ a tuˬ uiˍ ve k'oˆ ve, a shu k'awꞈ leuˆ yuˬ law le k'o teˇ hkawˇ, a shu leuˆ yuˬ law le. Pawˇluꞈ a k'awꞈ leuˆ yuˬ a ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve shaˍ naꞈ kanˉ te hk'aˇ le, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ gaˬ tuˬ ve chi a, chi teˇ pawˆ chi G'uiˬsha Pawˇluꞈ a leuˆ yuˬ ve le. Pawˇluꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ chaw awˬ meh mehˍ le. Heˍbrehˇ awˬ meh k'o hk'e ma le. Heˍbrehˇ chaw awˬ meh k'o, Sawˉluꞈ, teˇ hk'aw tiˉ Sawˉluꞈ meh leh Pawˇluꞈ meh g'a cawˬ naˍ. Naˍ maˇ la g'uˬ liꞈ hpu hk'aw tiˉ meh k'o laˇ, teˇ g'aˇ Sawˉluꞈ meh, teˇ g'aˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ meh k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaꞈ teˇ maˬ tcuhˉ naˍ teˇ maˬ shoˍ naˉ. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, nu nyi nyi le, Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh dawˇ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ma te ce le. Nawˬ hui hk'aw lo kaꞈ hk'aw hk'e g'a laˇ ve le Pawˇluꞈ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ maˇ dawˇ k'oˆ ve chi hk'aw hk'e g'a ve le yawˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ le, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'a ve le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ k'o, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ hk'aw maˇ paˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ, Pawˇluꞈ yehˇ ve Pawˇluꞈ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a ceˇ daˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ hk'awꞈ g'a k'oˆ le. Tcuh liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a ve le yawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aw g'a k'oˆ maˇ heˆ laˇ. Hk'awꞈ maˍ mawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'awꞈ mawˬ le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw cawˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ hk'aw cawˬ le. K'o yawˇ k'oˆ ve law, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a ve k'oˆ yawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o nyi Pawˇluꞈ g'a kuiˬ chi hk'awꞈ cawˬ le. Yonˍ ve chaw geh g'a kuiˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ yawˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ shawˍ naˉ. Maˇ heˆ laˇ, maˇ geh maˇ tawˆ la ve, yawˇ bon hkawˇ hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ le Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ chi Pawˇluꞈ maˇ tanˬ le. Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ chi cawˬ chehˇ ve tanˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ ca ngaˬ na tuˬ loˍ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chaw kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ leh miˬ leh te tuˬ awˬ pon le, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ Empire ve, Roˉmaꞈ နိုင်ငံသား, Roˉmaꞈ နိုင်ငံသား maˇ heˆ laˇ yawˇ le. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ taˍ shuˉ ve paw la ve htawˇ kaꞈ yawˇ ve နိုင်ငံသား hkanˍ ve chi a shu le. Yawˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ နိုင်ငံသား hpehꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ, Roˉmaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve a hk'oˆ iˉ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Shu dawˇ a teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hk'e k'oˆ le, shu yawˇ a dawˇ a te htaˇ, yawˇ a dawˇ paˍ kawˆ leh, oˇ chaw chi hpaˇ shu k'oˆ le. Oˇ chaw chi Roˉmaꞈ chaw law mehˍ k'oˆ ve naˉ. Nyi Roˉmaꞈ chaw k'o dawˇ hpehꞈ a laˇ. Dawˇ hpehꞈ k'o dawˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ a yeˇ k'a k'awꞈ yuˬ la ve k'oˆ ve hk'e cawˇ ve a hk'oˆ iˉ cawˬ ve chaw k'oˆ gaˇ ve naˉ ne, G'uiˬsha leuˆ yuˬ chaw chi teˇ g'aˇ Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ htaˇ le, ကမ္ဘာ့အနောက် oˇ teˇ ceuˬ htaˇ k'o miˬguiˬ hk'a sehˉ k'ai g'a tuˬ ve bon hkawˇ hpfuhˇ k'ai g'a ve cawˬ k'oˆ a hk'a shuˍ naˉ le. Roˉmaꞈ chaw awˬ meh hpehꞈ leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi g'a mawˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, le chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu g'awˬ daꞈ kuiˬ hk'aw chi g'awˬ daꞈ ve le, Pawˇluꞈ meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve laˇ maˇ heˆ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve laˇ k'oˆ ve le. K'awꞈ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai chehˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai chehˇ htaˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo le, yawˇ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw awˬ tan te tuˬ awˬ pon k'awꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ na ve naˉ le. Yawˇ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve g'a hkanˍ ve, yawˇ lehˬ Heˍlaˍsaˆ chaw ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve, yawˇ yehˇ ve le, yawˇ ve oˇ Aˍriˍ hk'aw hk'oˆ lo le, Aˍriˍ taˆ hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh bon lawˬ shiˉ lawˬ jeˬ daꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ yehˇ ve teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ le teˇ hpaˍ ngaˬ hui shu ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e Pawˇluꞈ lehˬ Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Heˍlaˍsaˆ chaw hui geh lo yuˬ k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaˇ teˇ ceuˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw htaˇ teˇ ceuˬ, Hpiˇliˇpiˆ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ k'o, yawˇ yehˇ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai htaˇ kaꞈ k'o, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai gaˬ tuˬ ve, mvuhˇ leh miˬ leh ve hkawˇ aꞈ shiˍ ve chaw aꞈ yawˇ yehˇ leh, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ hk'a gu dehꞈ te taˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ le, yaꞈ k'aw shehˆ pawˆ tawˆ k'ai leh bon hkawˇ maˍ leh, shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve le. Chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hiˉ paˍ awˬ dawˇ nawˇ laˇ ve naˉ le, maˇ dawˇ leuˇ la dawˇ leh le. Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ ngaˬ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ leh yawˇ geh hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon maˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tawˍ taˍ. Roˉmaꞈ venˇ gaˬ ve leh yawˇ leh yawˇ gaˬ gaˇ jaˇ, ca guiˇ la gaˇ jaˇ k'oˆ ve liꞈ teˇ hkui teˇ hkui hk'aw nawˬ hui g'a g'aw tuˬ te, awˬ leh meuˇ a gaˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te gaˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te gaˬ ve le. Tourist te gaˬ ve laˇ mehˆ leh, htawnˍ yaˇ te gaˬ ve mehˍ, ca guiˇ toˇ leh gaˬ ve mehˆ leh bon maˍ leh gaˬ ve mehˆ, htawnˍ yaˇ te gaˬ ve mehˆ laˇ. Leh yawˇ oˇ Yuˇdaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw shu suhˉ jehˬ tuˬ ve yawˇ, yawˇ hk'e leh Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi Roˉmaꞈ chaw jawˇmawˇ suhˉ jehˬ ve yawˇ hkanˍ yuˬ pa taw leh, yawˇ lawˬ k'ai ve le. K'o lawˬ hk'e leh awˬ lawn k'oˍ ciˇ leh, htawnˍ yaˇ hk'a shuˍ shu hpehꞈ ve, shu hpehꞈ ve leh htawnˍ yaˇ hk'e le shu geh teˇ geh yawˇ hpehꞈ a paˍ yawˇ tiˉ maˇ heˆ leh shu hk'a biˇ hpehꞈ leh, Roˉmaꞈ venˇ k'ai htaˇ, htawnˍ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Yawˇ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, yawˇ htawnˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Htawnˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ bon hkawˇ maˇ maˍ k'ai laˇ. Bon maˍ paˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Htawnˍ yaˇ hpehꞈ kaꞈ bon maˍ paˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve. Haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ htehꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ. Haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ aˉ htehꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ. Htehꞈ hk'awꞈ piˇ k'ai chehˇ ve nyi a nyi le, taˇ pawˆ ce mehˍ nawˬ hui iˉ kaˆ hk'aw taˇ loꞈ e mehˍ, suh peuˬ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ maˍ laˇ peuˬ mehˍ k'oˆ leh, k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yawˇ htawnˍ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ shu aꞈ k'awꞈ htehꞈ hk'awꞈ paˍ ceh te leh, Roˉmaꞈ venˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, oˇ kaˬ lo gaˬ kaꞈ yehˬ k'awꞈ ngaˬ chehˇ ve k'oˆ ve le. Bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ bvuhꞈ taˉ leh shaˍ naꞈ kanˉ te taˉ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te suh ve tiˉ k'o, nawˬ hui maˇ shiˍ le. Oˇ ve taˍ maˇ hk'e cawˬ na maˇ shiˍ naˉ, chi hehˉ oˇ hehˉ k'oˆ ve teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te leh a ve le. Roˉmaꞈ venˇ lo suhˉ jehˬ ve k'ai ve yoˬ k'oˆ ve jawˇmawˇ Kehˉsaˍ geh, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ leh kaꞈ yehˬ ngaˬ leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ tiˉ leh a ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lonˉ dawˇ ve ceh naˉ yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ awˬ hk'aw leh nyi a nyi le. Chaw yaˇ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh le, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh suhˉ jehˬ tuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu leh a kuiˬ chi awˬ bon hkawˇ maˍ leh, yawˇ awˬ leh meuˇ leh a ve le. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ bvuhꞈ k'oˆ bvuhꞈ leh yaꞈ shawˉ kaꞈ shaˍ laꞈ mawˬ htoˇ kaꞈ maˍ oˬ naˉ, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ k'awꞈ cawˬ ve hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ maˬ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ k'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw ma k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ leh k'o, chaw miˬguiˬ ha le. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la leh awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Yawˇmaꞈ Roˉ chi awˬ htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ hk'aw leh bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ la ve naˉ. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la pa taw leh awˬ hk'aw leh bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ la ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh Hkriꞈ yaˇ naˬ ngaˬ dawˬ hpehꞈ la ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o oˇ te g'aˇ leh awˬ hk'aw leh United Kingdom k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh England mvuhˇmiˬ le. Teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui baˬ leh, teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'e baˬ leh ngaˬ hui chi hk'aw lo England mvuhˇmiˬ lo, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ te g'aˇ leh England mvuhˇmiˬ te g'aˇ leh awˬ hk'aw leh chaw vaˇ hpawˇ k'o awˬ hk'aw leh Atlantic သမုဒ္ဒရာ hpaˍ k'o America taˆ e ca mawˬ ve co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ, chi teˇ taw k'awꞈ hui la gaˇ ve le. Teˇ hkui hk'a gaˬ teˇ k'o hk'aw leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ tawˆ la sheˍ mehˍ. Teˇ hinˉ awˬ ha ngaˇ hk'awꞈ hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ tawˆ la sheˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi maˇ cawˬ sheˍ naˉ. Liꞈ hpu hk'aˇ hk'aw lo yonˍ ve chaw a ciˉ cuˇ leh yuˬ laˬ chehˇ ve, teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ ve yoˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'awꞈ tanˬ ve le k'o, England mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ ve a le. K'awꞈ pawˆ hui ve le. K'awꞈ pawˆ te g'aˇ leh awˬ hk'aw leh oˇ Columbus, oˇ yawˇ pa taw chaw teˇ hpaˍ America taˆ e ca mawˬ pa taw leh Columbus ca mawˬ leh oˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'e k'o, heh yaˇ kuiˬ hk'e k'o Columbus ve ရုပ်တု teˇ hpaˍ te a ve le. Yaꞈ hk'aˇ shu tcuhˉ caꞈ maˇ taˍ uiˍ mawˬ ve le. Shu mvuhˇmiˬ hiˉ paˍ hk'e k'awꞈ shawˍ ve le. Shu America taˆ e ca mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh oˇ shu mvuhˇmiˬ ca hiˉ paˍ k'awꞈ shawˍ ve law yoˬ le, shu maˇ taˍ uiˍ law. Teˇ hpaˍ paˍ oˬ naˉ, hk'e ve hk'a tawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve taˍ gaꞈ a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve naˉ, England mvuhˇmiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ k'ai law le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ England mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve separatist. England mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi a shu teˇ moˍ le. England mvuhˇmiˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi a shu le. Anglican maˇ heˆ laˇ, Anglican mehˍ le. Na tuˬ le Anglican teˇ hpaˍ naˉ le, Anglican teˇ hpaˍ oˇ hk'aw fawˉ mehˍ fawˉ mehˍ piˇ pa taw leh awˬ hk'e leh separatist k'oˆ ve chi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˇ heˆ. Laiˉ moˍ laiˉ moˍ fawˉ mehˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ dawˇ cawˇ pa taw leh le, awˬ moˍ lonˉ maˇ dawˇ cawˇ pa taw leh naˉ ngaˬ hui teˇ ngaˇ hk'awꞈ hpaˇ htaˇ caˬ bvuhˉ a tawˍ daꞈ leh tawˆ la ve hk'e le le kaꞈ England mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ pawˆ hk'aˬ ma hpawꞈ hpehꞈ le k'o le, Cawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hawˉ yawˇ hui maˇ chehˇ gaˇ ve, yawˇ hui nyiˇ heh jaˇ ve awˬ hkawnˍ keu tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh te ve kanˉ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ leh le, bon kanˉ leh mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ geh hkawꞈ te leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu taˇ shiˉ taˇ g'awˇ leh te ve teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'a biˇ pehꞈ la teˇ htaˇ, separatist k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve naˉ le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh oˇ kaˬ lo taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. Separatist k'oˆ ve awˬ moˍ ehˉ hk'aw le, Anglican k'oˆ ve hk'aw le, တော်လှန်ရေး ပြောင်းလဲရေး te leh maˇ dawˇ cawˇ pa taw leh tawˆ la ve awˬ moˍ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo paˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ shaˍ lonˉ nyi awˬ hk'aw leh John Smith leh Thomas Helwys le, John Smith leh Thomas Helwys k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw leh, Hawˬlanˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve le. Hawˬlanˍ k'oˆ chi uˉ yawˇ paˆ mvuhˇmiˬ hpaw e ve naˉ le. Uˉ yawˇ paˆ mvuhˇmiˬ hpaw e leh awˬ hk'aw leh, yonˍ ve chaw hui htaꞈ ceh baˆtiˆsaˬ piˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ yoˬ le. Yonˍ ve chaw hui htaꞈ ceh baˆtiˆsaˬ piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˍ leh, paw la htaˇ taˍ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ naˉ chi a. Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ k'oˆ pa taw leh, yonˍ ve chaw htaꞈ ceh baˆtiˆsaˬ piˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shu htaꞈ hpuˇ daꞈ e le k'o, Mennonite le. Mennonite k'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ hpuˇ daꞈ e leh le. Hk'e k'o hk'aw leh awˬ moˍ chi htaꞈ hpuˇ daꞈ e leh yawˇ hui htaꞈ htaꞈ ma k'oˆ le k'o hk'aw leh, Anabaptist le. Ana k'oˆ ve chi hk'aw leh, Ana k'oˆ ve, Ana k'oˆ ve chi hk'aw leh teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ ve naˉ. K'o yawˇ hui chi iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ ve awˬ liˇ a yehˇ ve le. Paw la htaˇ Anglican hk'aw chehˇ htaˇ le, iˉ kaˆ teˇ pawˆ tuˬ a, chi htaˇ teˇ pawˆ tuˬ a kaꞈ, nawˬ hui htaˇ chi maˇ shiˍ shehˍ tuˬ pa taw leh teˇ hk'oˆ htaꞈ ma te tuˬ le. Teˇ hk'oˆ nawˬ hui yonˍ leh shiˍ la pa taw leh awˬ hk'aw leh yonˍ ve hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve Anabaptist le. Chi hk'e teˇ moˍ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui pawˆ daꞈ leh awˬ hk'aw leh le, k'o shaˍ lonˉ chi nyiˇ g'aˇ ve ပြောင်းလဲ a ve, haꞈ yuˬ laˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a meˆ piˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ hkawˇ yawˇ hui a siˍ laˬ hpehꞈ la ve naˉ. Awˬ shiˉ awˬ ka ve shiˉ maˬ le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a meˆ piˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ chiˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ maˬ naˉ le. Kanˇ paˆ g'a leh mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ g'a leh aˉ yaˇ laˇ gaˬ k'o hk'aw leh, bon kanˉ shiˉ kaˆ loꞈ k'awˇ ve, aˉ cawˬ laˇ nyi, aˉ cawˬ laˇ, a meˆ piˇ ve aˉ cawˬ laˇ. Oˇ ve chaw neˇ chiˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ cawˬ le. Oˇ ve chaw Anglican ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, oˇ hk'e maˇ oˇ ve maˇ hkanˍ gaˇ pa taw tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve le. Taꞈ maˇ heˆ hk'aw pa taw ngaˬ hui ve awˬ shiˉ awˬ ka, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw htaꞈ ma taw hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi chi hk'e ve a ciˉ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ gaˇ k'oˆ ve chi, kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ cawˬ ve chaw a meˆ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chaw iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a na tuˬ loˍ ve le chi maˬ le. Chi htaꞈ taˍ leh yawˇ hui hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ laˇ gaˬ pa taw leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ a meˆ piˇ maˇ hpehꞈ laˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'e a yawˇ k'ai laˇ. Kanˇ paˆ yawˇ ve a k'ai laˇ. Kanˇ paˆ yawˇ ve hk'e g'a pa taw leh chi g'aˇ hteꞈ hpawˇ mehˍ ve k'oˆ ve teˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ hk'aˇ chi. Pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ hk'aˇ chi yawˇ hui haꞈ yuˬ ve chaw nyi nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ve jawˇmawˇ kaꞈ a meˆ ceh piˇ laˇ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, awˬ moˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ fawˉ mehˍ ve naˉ, chi teˇ g'uiˬ le. Yawˇ hui hkawˇ teˇ naˍ k'o ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ yawˇ hui hk'oˆ henˇ laˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh chi g'uiˬ g'a hpaw e ve fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh, Hawˬlanˍ mvuhˇmiˬ g'a g'uiˬ hpaw e taˍ ve le. Awˬ lawn peuˬ John Smith leh Thomas Helwys ve awˬ shiˉ, neˇ chiˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shiˉ awˬ ka tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ca le. Yawˇ ve awˬ ha g'aꞈ ca nyi ve chi paˇ ve John Smith le. Chi paˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh Thomas Helwys le. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ a le. Hk'e ve a nyi ma aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ leh k'o, yaꞈ nyi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve chi a shiˍ tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ laˇ, kanˇ paˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'oˆ aˬ meˆ piˇ leh te ve teˇ caꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a maˇ shaˍ tuˬ ve teˇ maˬ chi a ciˉ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ leh le. Chi ngaˬ hui neˇ chiˇ chi a chi a maˇ heuˆ gaˇ pa taw leh le, awˬ moˍ lonˉ hawˉ tawˆ la leh shu hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chi lonˉ lonˉ laˇ laˇ a shu kaꞈ uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ hteˇ caˉ daꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e ve awˬ heuˆ gaˇ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, chi a ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, General and Particular Baptist k'oˆ ve cawˬ ve law le. K'o General Baptist k'oˆ ve chi အထွေထွေ neˇ chiˇ naˉ, အထွေထွေ neˇ chiˇ ceh k'oˆ a naˉ la hk'aw le. Calvin ve yoˬ hk'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve ceh, oˇ teˇ teˇ chaˇ cawˬ Calvin hk'e k'ai ve, Calvin k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ Lutheran hk'e k'ai ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ ve naˉ, oˇ ve hk'aw k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve le. Oˇ ve hk'aw k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve hk'aw, Calvin chi aˬ htoꞈ ma yonˍ ve le k'o hk'aw leh, G'uiˬsha chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve chaw htaꞈ ceh leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve naˉ, chi hk'e yoˬ hk'aˇ teˇ maˬ le. Chi pa taw yaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e tuˬ hk'aw le, Hkriꞈ lehˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui awˬ pon ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve. Calvin chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ heˆ taˍ ma le. Oˇ leuˆ yuˬ-a ve chaw awˬ pon ceh hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Calvin yoˬ hk'aˇ, Calvin awˬ moˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e ve, neˇ chiˇ chi htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Neˇ chiˇ hk'aˬ hk'e haꞈ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve chi chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve naˉ, chi maˬ kaꞈ tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ aˉ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw awˬ pon ceh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve hkanˍ suh ve, teˇ g'aˇ le le pon maˇ heˆ k'oˆ ve, chi hk'e te yonˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Yawˇ hk'aˇ chi htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e awˬ nu ve particular Baptist k'oˆ ve le, အထူးသီးသန့် တတိပုဂ္ဂလ hpehꞈ ve neˇ chi chi, iˉ kaˆ hpehꞈ ve maˇ cawˇ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˬ keu ve ceh tiˉ cawˇ ve baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hpehꞈ ve maˇ cawˇ, maˇ tuˬ keu ceh maˇ hpehꞈ k'oˆ naˉ le. Neˇ chi k'oˆ ve chaw htaꞈ ma le tcuhˉ kuiˬ neˇ chi, neˇ chi, neˇ chi htaꞈ te neˇ chi k'oˆ ve a, iˉ kaˆ tuˬ ve, tuˬ keu k'oˆ k'o htaꞈ ma te tuˬ keu k'oˆ k'o leh, hk'a peu-eˬ maˇ neˇ laˇ. Hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ tuˬ keu ve, hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ, pa taw iˉ kaˆ chi haꞈ yuˬ ve chi particular Baptist tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ ve le. Chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh g'awˬ tehꞈ a maˇ jaˇ le. A ciˉ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ naˉ, Awˬ ha hpu baˆtiˆsaˬ, Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ laˇ gaˬ k'o hk'e k'ai ceh le. Nyi chaw teˇ hpaˍ na g'a chehˇ ve, nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ chi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ htaꞈ ma te le, Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ maˇ g'a sheˍ, maˇ g'a sheˍ law. Awˬ ha hpu baˆtiˆsaˬ g'a laˇ gaˬ k'o htaꞈ ma ve ceh le. Kanˇ paˆ kaꞈ g'a k'o, a daꞈ htaˇ k'oˆ ve tawˇ laiˉ ceuˬ yawˇ kaꞈ chiˇ mvuh k'awꞈ te puiˉ ve k'o, nawˬ hui chi a nyi iˉ kaˆ tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, Awˬ ha hpu baˆtiˆsaˬ maˇ g'a sheˍ. Hk'e k'oˆ leh maˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve le. Hk'e k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le. Hk'e k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le. Leh laˬ, chi a ngaˬ k'oˆ maˍ gaˇ naˉ, shi na gaˇ ve naˉ, Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ, baˆtiˆsaˬ k'oˆ htaꞈ naˉ, baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chi a tuˬ keu ve maˇ heˆ laˇ. K'o Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu chi a yonˍ ve chaw htaꞈ htaꞈ ma te ceh le. Awˬ ha hpu lehˬ yonˍ ve chaw htaꞈ tuˬ keu laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ tuˬ keu laˇ ve le. Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tuˬ keu laˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ ha hpu lehˬ yonˍ ve chaw htaꞈ hk'awꞈ tuˬ keu laˇ ve naˉ, Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tuˬ keu laˇ pa taw leh hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le ngaˬ hui. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha, Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma kuˬ g'a le ngaˬ hui. Awˬ pa-oˬ, A ba Awˬ pa-oˬ tehꞈ ngaˬ hui kuˬ g'a ve. Awˬ nu ve Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ nu ve awˬ bon teˇ ceuˬ k'awꞈ g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, chi teˇ maˬ g'a tcuhˉ kuiˬ na tuˬ naˉ le, tuˬ keu laˇ ve. Hkehˉ hk'aw cawˬ k'o hk'e leh, iˉ hkehˉ hk'aw le, caꞈ keu k'o hk'e leh tuˬ loꞈ-e ve le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi a daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ caꞈ keu laˇ ve le, hk'awꞈ tuˬ keu laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tuˬ keu laˇ pa taw leh, Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a, Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hteˇ tcuhˉ kuiˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ nu ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'e k'awꞈ hk'aw le cawˬ lo, laiˉ pawˆ jeˬ daꞈ taˇ peuˬ naˉ le hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo htaꞈ ma naˉ, ponˬ ve hpehˇ ve loˇ laˇ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo htaꞈ ma te le, loˇ laˇ ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chiˇ aꞈ taˍ ve freedom. Ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hk'e ca nyiˉ ve, ca te laˇ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ca nyiˉ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ma te a shu hk'aw yaw nyi ma hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve aꞈ hk'aw lo loˇ laˇ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve aꞈ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ leh htaꞈ ma te naˉ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ leh paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ le kaꞈ htaꞈ ma hpehꞈ ce le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ paw hkuˇ hpehꞈ pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ htaꞈ ma hpehꞈ ce le. Paw hkuˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ g'a laˇ. Paw hkuˇ chehˇ kuiˬ g'a k'o a htoꞈ ma caˉ daꞈ g'a ve le G'uiˬsha. Hteˇ caˉ daꞈ g'a ve oˇ ve kaꞈ a shu kaꞈ ca tawˍ taˍ maˇ g'a. A shu kaꞈ ca uˉ peunˍ maˇ g'a. G'uiˬsha hteˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ g'a ve loˇ laˇ mvuhˇ chi teˇ maˬ g'a ve k'oˆ ve chi a, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a yonˍ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh yonˍ ve teˇ caꞈ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a teˇ g'aˇ daꞈ maˇ te leh te ve teˇ caꞈ ngaˬ hui neˇ chiˇ ve a siˍ laˬ maˇ heˆ k'oˆ g'a ve le. Yonˍ ciˍ chiˇ ve hk'aw lo a shu hk'aw yaw loˇ laˇ laˇ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve chi maˬ chi ngaˬ hui ve neˇ chiˇ ve a siˍ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Loˇ laˇ mvuhˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, loˇ laˇ mvuhˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ pa taw leh a htoꞈ ma hpehꞈ ve le, neˇ chiˇ hpehꞈ la ve mehˍ le. Haiˬ laˬ, loˇ laˇ mvuhˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ pa taw leh, loˇ laˇ mvuhˇ htaꞈ heuˆ gaˇ pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Neˇ chiˇ hpehꞈ la ve, te te leh suhˉ kehˉ suhˉ kehˉ k'awꞈ te k'awꞈ te jaˇ k'o, a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le neˇ chiˇ kaꞈ. A htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Chi a dawˇ cawˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ le ngaˬ hui k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e loˇ laˇ ve heuˆ gaˇ yaˇ pa taw leh awˬ hk'e leh, loˇ laˇ ve heuˆ gaˇ jaˇ leh awˬ hk'e leh, nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ moˍ lonˉ hk'aw hpehꞈ tawˆ la kaꞈ te te k'o a shu hk'aw yaw htaꞈ pa te chehˇ le k'o hk'e leh, k'awꞈ nyiˉ tiˍ k'awꞈ fawˉ mehˍ tuˬ k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la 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 k'o k'awꞈ maˇ dawˇ nyi k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui neˇ chiˇ ve a moˍ niˆ awˬ hpfuhˇ lehˬ, loˇ laˇ mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo chi teˇ maˬ a ciˉ ngaˬ hui bon hk'a shiˉ kaˇ te k'ai htaˇ, Chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˬ htoꞈ ma te gaˇ le k'o, ngaˬ hui kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o naˉ, aˉ yaˇ g'a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. K'awꞈ nyiˉ tiꞈ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ fawˉ pehˍ gaˇ ve, nyi ma cawˬ la ve oˇ ve le. Oˇ htaˇ kaꞈ awˬ dawˇ nawˇ meh chi nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'aw le, iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh loˇ la mvuhˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le, bon hpawˇ shiˉ paw lo. Chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ tuˬ loˍ ve ပြဿနာ teˇ g'aˇ uiˍ jaˇ le. Loˇ la ve teˇ heuˆ gaˇ pa taw leh a shu hk'aw te gaˇ hk'e k'awꞈ te laˇ gaˬ hk'e k'ai tuˬ le. A shu hk'aw te gaˇ hk'e te laˇ gaˬ k'o, ngaˬ awˬ hk'e chi hk'e te k'a gaˇ, ngaˬ teˇ shawˉ ngaˬ chi bvuhꞈ k'a gaˇ, ngaˬ chi hk'e hkanˍ gaˇ, loˇ la te k'awꞈ te laˇ leh nawˬ hui maˇ k'awꞈ nyiˉ maˇ k'awꞈ tawˍ hpehꞈ k'o, hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ le. Hk'e kaꞈ chi hk'e heuˆ gaˇ leh tawˆ la ve law le. Hk'e te tuˬ le, chi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ shinˉ kaꞈ naˉ, chi pa taw leh awˬ hpu shaꞈ jaˇ peuˬ taˇ jaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ le. A ma hpehꞈ le k'o, yoˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve naˉ, liꞈ hpu na kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ, loˇ la dawˇ nyi hpehꞈ te hpehꞈ k'oˆ pa taw leh, chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi hk'e ve tiˉ pehˇ daꞈ chehˇ pa taw leh, teˇ hkawꞈ a hk'awꞈ te leh teˇ saˍ iˉ a hk'awꞈ hk'a geh k'oˆ ve chi teˇ chi kanˉ maˇ uiˍ la, neˇ chi maˇ uiˍ la le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'aw leh le, loˇ la mvuhˇ a tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh awˬ hk'aw leh g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ ve tiˉ maˇ te leh, aˬ htoꞈ ma ve uˉ hkuiꞈ tcaˇ leh k'o, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ uˉ hkuiꞈ tcaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la ve maˇ miˬ hk'a geh k'awꞈ gaˬ la ve naˉ, chi a ciˉ k'awꞈ meuꞈ hk'e maˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi chi ve a shiˍ la teˇ hpaˍ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve le. Teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma ve tehˆ tuˬ le k'o, chaw hpu laˇ chaw naˆ laˇ k'oˆ ve tehˆ a laˇ k'o, yawˇ maˇ tehˆ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ naˍ ngaˬ taˇ k'oˆ ve nyi nyi, miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ chehˇ ve. Hk'aw yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e ve taˇ maˇ ve le. Freedom, loˇ laˇ mvuhˇ, oˇ ve awˬ hpfuhˇ teh leh oˇ ve ha lehˬ k'oˆ ve nawˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ k'oˆ ve shawˍ ve ceˇ. Loˇ mvuhˇ, chi hk'e ve shawˍ hpfuhˇ naˆ ve chi hk'e chaw maˇ ca. Loˇ laˇ mvuhˇ a heuˆ gaˇ ve, လူ့အခွင့်အရေး awˬ hpfuhˇ teh ve, chi hk'e ve awˬ hpfuhˇ teh laˇ gaˬ k'o nawˬ chi htaꞈ hpehꞈ le k'o Aˍmeˍriˆkaˍ hpehꞈ ve naˉ yoˬ. Chi hk'e ve te leh awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ ve pa taw leh, ပြည်နယ် 50 ပြည်နယ် cawˬ ve uiˍ jaˇ hk'e kaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tehꞈ, yawˇ ve ပြည်နယ် awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tehꞈ, chaw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tehꞈ htaꞈ ma te le, တန်ဖိုး teh ve awˬ hpfuhˇ loˇ laˇ mvuhˇ chaw teˇ g'aˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw a, oˇ ve awˬ hpfuhˇ teh leh uˉ peunˍ pa taw leh awˬ hk'aw leh hk'aˬ ma mvuhˇmiˬ maˇ kaꞈ maˇ shuˍ shaꞈ naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ a, aˬ htoꞈ ma teˇ k'awꞈ law, aˬ htoꞈ ma teˇ k'awꞈ teh, aˬ htoꞈ ma teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh law le. Dawˇ nyi cawˇ ve chi g'a le, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh chi pehꞈ oˇ pehꞈ awˬ duiˬ puiˉ tiˉ ca ve, awˬ duiˬ puiˉ maˇ heˆ leh shu mvuhˇmiˬ lonˉ chi uˉ peunˍ awˬ duiˬ puiˉ maˇ ca htaꞈ ma ca ve le. A yeˬ chi awˬ hk'aw chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve law k'oˆ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ e laˇ ve naˉ teˇ pawˆ le. Hk'aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi maˬ naˉ le, loˇ laˇ mvuhˇ heuˆ gaˇ ve, loˇ laˇ mvuhˇ htaꞈ haꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ shawˍ ve awˬ hpfuhˇ teh ve, aˬ htoꞈ ma chaw hpehꞈ hpehꞈ piˇ naˉ, chi hk'e le le te leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve law k'oˆ ve, chi maˇ kaꞈ, chi awˬ နိုင်ငံရေး caˉ daꞈ leh miˬ siˆ teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ duiˬ puiˉ tiˉ hkehˍ lawˬ chehˇ k'oˆ leh, chi teˇ shaˍ loˇ laˇ mvuhˇ g'a tuˬ mehˆ taˍ le. Kehˬ, England lo te leh USA lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. England lo te leh USA lo gaˬ la ve, England lo ve Puritans k'oˆ ve le, naˬ teˇ nu taꞈ maˇ hk'aw kaꞈ henˇ jaw tuˬ naˉ, Puritans Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ lo cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ gu cawˇ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Puritans gaˇ le, Wesley hk'e k'ai teˇ ceuˬ htaˇ naˉ, Wesley hk'e k'ai ve teˇ hpaˍ le, yawˇ hui chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu cawˇ ve tehꞈ yawˇ hui nyi mawˬ pa taw leh, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve yonˍ ve htaꞈ loˇ loˇ laˇ laˇ hpeuꞈ maˍ leh yehˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ ca leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e ve yoˬ le. England mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ e ve naˉ le, yawˇ hui a pa taw leh yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ loˇ loˇ laˇ laˇ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve pa taw leh, oˇ chehˇ k'o shu teˇ g'aˇ chehˇ ve law. Nyiˉ tiꞈ a ve mvuhˇmiˬ lonˉ Anglican Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw ceh chehˇ pa taw leh loˇ loˇ laˇ hpeuꞈ maˍ maˇ g'a. Chi pa taw leh yawˇ hui ve yonˍ ve htaꞈ loˇ loˇ laˇ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ ve chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ ca e ve naˉ, oˇ hk'aw lo gaˬ e ve htaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ. US lo gaˬ la htaˇ yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ htaꞈ New England tehꞈ meh ve le. Ngaˬ hui Yuˇdaꞈ taˍ leh k'oˆ chi a bvuhꞈ htaˇ, New England, New England yaˇ mehˍ le, nawˬ g'aw paˍ shaˍ naˉ le. Oˇ ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ gaˇ ve, အရှေ့ပိုင်းကမ်းခြေ, New York teˇ taw te leh oˇ Massachusetts ပြည်နယ် taˍ leh, oˇ အရှေ့ပိုင်း အတန်တိတ်သမုဒ္ဒရာ saˆ ve hk'a peu-eˬ chi a yawˇ New England tehꞈ meh ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a kuˬ chehˇ shaw le. A htoꞈ ma pa taw leh k'o, England mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo jiˇ k'ai leh ဘာသာရေး loˇ laˇ hk'oˆ g'a tuˬ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ loˇ loˇ laˇ laˇ mvuhˇmiˬ suhˉ ca leh a shu hk'aw yawˇ k'oˍ pui g'a tuˬ ve dawˇ law leh, oˇ kaˬ lo k'ai pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ pawˆ lehˬ, England mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aw gaˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve le, Puritans k'oˆ teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o, Boston, Massachusetts, ngaˬ gaˬ k'awꞈ le, oˇ ve Boston k'oˆ ve a ngeu k'a nyi hk'e htaˇ a ngeu hteꞈ k'a chehˇ ve le. Oˇ kaˬ gaˬ ve ngaˬ awˬ chawˇ ve co hk'awꞈ nawˉ ve ngaˬ awˬ chawˇ yehˬ le. Chaw aˉ pawˇ chi hk'aw leh Harvard တက္ကသိုလ် k'oˆ mehˍ le, awˬ meh bvuhꞈ jaˇ, Boston Harvard တက္ကသိုလ် cawˬ ve. Harvard awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ paˍ awˬ hoˉ lonˉ aꞈ, co hkuiˉ nuˆ aꞈ sho aꞈ ve hkuiˉ nuˆ chi awˬ yiˉ ehꞈ, sho k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ k'oˆ ceˇ le. Teˇ pawˆ ngaˬ ca sho a ve naˉ, Harvard တက္ကသိုလ် lonˉ hk'aw ca gu ve naˉ leh Boston k'oˆ ve a shu pehˇ gaˇ chi Massachusetts. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ gaˬ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ gaˬ kuiˬ Massachusetts hpehꞈ ve yoˬ. Massachusetts ပြည်နယ် Boston venˇ gaˬ ve Harvard တက္ကသိုလ် cawˬ leh oˇ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ a shu le k'oˆ awˬ hk'aw leh Roger Williams le. Chi maˬ chi nawˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ ve နှစ်ချင်းရဲ့ အမေရိကန်နှစ်ချင်း ပထမဦးဆုံးနှစ်ချင်း ဖခင်ကြီး အမေရိကန် mvuhˇ miˬ hk'aw ပထမဦးဆုံး le Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ le Roger Williams meh ve. Yawˇ awˬ hk'aw leh 1631 hk'awꞈ htaˇ Boston lo gaˬ la ve le. Hk'awꞈ nawˉ Massachusetts State te leh Salem, Salem le, Salem lo Puritan ve bon maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, awˬ yawˇ Salem k'oˆ ve chi cawˇ nyi le. Awˬ yawˇ ve k'o ngaˬ ca gu taˍ ve le. Oˇ kaˬ lo Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ ve shaˍ hpawˇ chi tawˆ e kuiˬ tiꞈ na ve ehˉ naˉ, oˇ kaˬ lo yawˇ bon maˍ ve. Hk'awꞈ nawˉ Puritan awˬ moˍ htaꞈ shaˍ hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ ce. K'o yawˇ teˇ naꞈ htaˇ Roger Williams yawˇ နှစ်ချင်း ve ဖခင် lonˉ g'awˇ pui teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Puritan teˇ hpaˍ yawˇ maˇ hawˍ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw shaˍ hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ le k'oˆ ve chi yawˇ ve နှစ်ချင်း ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ နှစ်ချင်း ဖခင်ကြီး ve dawˇ hk'aˇ nyi shaˍ le. Shaˍ hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma le k'o hk'a leh Puritan awˬ moˍ lehˬ yawˇ hui awˬ to htaꞈ USA lo gaˬ la ve htaꞈ New Israel, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'a shuˍ shawˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tu leh awˬ hk'aw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve hk'e le te leh chaw shiˉ g'uiˬ chaw hk'e te shawˍ ve ceˇ. Chi Puritan hk'e teˇ hpaˍ cawˬ le. England mvuhˇmiˬ lo te leh America mvuhˇmiˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ baˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te yaˇ leh awˬ hk'aw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ la ve hk'e le te yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hk'e te shawˍ ve naˉ, hk'e te haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hk'a shuˍ shawˍ leh yehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ bon liˇ shiˉ liˇ pehˍ a laˇ. Maˇ pehˍ pa taw Puritan shiˉ liˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ k'oˆ gaˬ htaˇ hk'e hk'a shuˍ shawˍ leh yehˇ ve ceˇ yawˇ hui kaꞈ, bon liˇ leh mvuhˇmiˬ liˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ suhˉ ca paˍ hpehꞈ pa taw le. Hk'e k'o a ma hpehꞈ le k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ lehˬ teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te cawˇ tehꞈ shawˍ ve. Mvuhˇmiˬ leh bon liˇ Liꞈ hpu piˍ hk'e le naˉ meh laˇ. Bon liˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ liˇ kaꞈ teˇ geh tiˉ hkawꞈ leh chi hk'e le te leh oˇ kaˬ lo mvuhˇmiˬ suhˉ ca htaˇ hk'e te yehˇ ve aꞈ. Puritan awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Puritan awˬ moˍ yaˇ ceh tiˉ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ te hpehꞈ ve, oˇ hk'e k'awꞈ gu k'awꞈ laˇ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh oˇ gaˬ teˇ htaˇ yawˇ hui ve awˬ moˍ ceh tiˉ mvuhˇmiˬ yaˇ te hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ laˇ ve le. Hk'e k'o Puritan bon jawˇmawˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lehˬ, cawˇ ve yoˬ hk'aˇ htaꞈ dawˆ cheˆ tuˬ leh cawˇ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ dawˆ cheˆ tuˬ aˉ yaˇ g'a taˍ ve tehꞈ yonˍ la ve nyi le. Hk'aˬ hk'e te yoˬ cawˇ le, hk'aˬ hk'e te cawˇ le hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˆ cheˆ tuˬ chi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh bon jawˇmawˇ teˇ geh mvuhˇ g'a leh te paˍ hpehꞈ la ve naˉ. Chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ le. Chaw hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve chaw, neˇ chiˇ chi maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ve k'awꞈ dawˇ cawˇ gaˇ shehˆ k'ai ve le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh pawˇ a leh tawˇ te a htaꞈ ma te le k'oˆ k'o, a shu hpehꞈ gaˇ dawˇ gaˇ ve hk'e k'awꞈ te a leh oˇ mvuhˇmiˬ yaˇ chi hk'e oˇ hk'e yoˬ tcuh gaˇ nyiˇ tcuh gaˇ te tcuh gaˇ ve, maˇ haꞈ jaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ leh jawˇmawˇ k'awꞈ kaˇ leh a ciˉ nyiˇ a law jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le a shaˇ. Jawˇmawˇ chaw hpehꞈ k'o chi k'awꞈ nyi leh nyiˇ gaˇ ve. Oˇ chi hpaˍ chi maˇ chi neˇ chiˇ maˇ heˆ ve chi le, neˇ chiˇ awˬ hk'aw leh chi maˇ heuˆ gaˇ pa taw leh, tawˍ daꞈ pa taw maˇ mawˇ ve awˬ hk'aˇ tiˉ k'awꞈ loꞈ e gaˇ ve a nyi dawˇ nyi g'a laˇ. Chi kanˇ paˆ cawˬ chi teˇ hpaˍ te gaˇ ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ laˇ le. Shaꞈ te k'o hoˉ te k'o, chi htaꞈ maˇ k'o hk'a leh, oˇ hpaˇ oˇ teˇ g'aˇ ciˉ haꞈ jaˇ ciˉ te pyaˆ, kanˇ paˆ cu leh te gaˇ ve chi neˇ chiˇ ve shaˉ ceˬ hpehꞈ, chi htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, William ve hkanˍ yuˬ kuiˬ le, yawˇ hk'aˬ hk'e hkanˍ yuˬ le k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lehˬ chaw yaˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma jawˇmawˇ a shu maˇ k'oˆ suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ceˇ yoˬ. Chaw neˇ chiˇ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma yonˍ cawˇ le k'oˆ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ nyiˉ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ shiˍ puiˉ nyi ma shiˍ k'o hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e ve jawˇmawˇ kaꞈ nyiˉ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, chaw William ve hkanˍ yuˬ kuiˬ naˉ. Hk'e k'o, Puritan lehˬ chi htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, bon jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ pehˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ haˍ ve nyi nyi le. Yawˇ yawˇ uˉ peunˍ a ve law k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh bon jawˇmawˇ teˇ geh te leh yawˇ hui shiˍ laˇ mvuhˇmiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ uˉ peunˍ chehˇ teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ tuˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ paˆ maˇ cawˬ gaˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'ai le. Uˉ peunˍ maˇ g'a naˉ, uˉ peunˍ maˇ g'a pa taw haˍ kuiˬ tawˆ la ve le nyi nyi. Chi pa taw dawˇ haˍ la ve naˉ, oˇ chaw chi teˇ hpaˍ hk'e te leh yawˇ lo la te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ a k'oˆ law. Yawˇ yonˍ ve a kaꞈ nyi ma uˉ peunˍ maˇ g'a k'oˆ k'o lehˬ, kanˇ paˆ pehˆ la ve dawˇ haˍ la ve naˉ, pa taw g'aˇ hteꞈ hpawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ a shu hpeh ve le, yawˇ g'uˇ hpeh ve taˇ hkuˇ taˇ hkuˇ kaˆ jaˇ k'awꞈ htaˇ yeˬ hkehˉ hk'a biˇ mawˬ ve laˇ. Hk'e hpaw faˉ e hpaw vaꞈ e hpaw vaꞈ e leh oˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve Aˍmeˍriˆkaˍ chaw, chaw naˆ chaw nyi k'uˉ teˇ moˍ cawˬ ve le. Oˇ teˇ geh haꞈ shaˉ piˇ lo teˇ geh chehˇ ve ce le. Oˇ teˇ moˍ htaˇ naˉ, chi hk'e chaw hpehꞈ a ve law le. K'o Puritan lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la loꞈ e htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ tiˉ pehˍ leh mvuhˇmiˬ bawˆ yuˬ ve hk'a shuˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ htaꞈ le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hui htaꞈ tiˉ pehˍ leh hiˉ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te taˍ ve le chi ma, Puritan teˇ hpaˍ naˉ, chi pa taw yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o naˉ le. Chi pa taw William, chi htaꞈ William nyi ma maˇ cawˇ ce. Chi pa taw a shehˆ pehˇ kaˇ chi lo laˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ te leh laˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ hui chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'oˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ ve hk'e te leh oˇ chehˇ a ve chaw naˆ k'uˉ teˇ naꞈ htaˇ g'a chehˇ a ve chaw nyiˇ k'uˉ teˇ hpaˍ peuˬ a htaꞈ ma leh Red Indian k'oˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui tiˇ pehˍ ve yawˇ hui mawˇ hiˉ yuˬ ve bawˆ yuˬ ve hk'e te leh awˬ hk'aw leh, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e te te pa taw leh, chi hpaˇ chi maˇ dawˇ cawˇ leh chi, Roger Williams chi maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw yawˇ chi a htoꞈ ma te le k'o awˬ hk'aw leh Rhode Island k'oˆ ve le, ngaˬ oˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ leh maˇ g'uˇ daꞈ. Mvuhˇmiˬ Red Indian chaw teˇ hpaˍ geh lo yawˇ miˬguiˬ vuiˬ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ vuiˬ ve le. Oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ taiˍ ve le k'o, chi hk'oˆ nyi mawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve htaꞈ g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ hui bon hkawˇ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve chaw, Roger Williams ve tawˇ hkawˇ mehˍ le, ပထမဆုံးနှစ်ခြင်းဖခင် k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Oˇ ngaˬ hui maˇ g'a htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui fawˉ mehˍ leh hiˉ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve bon hkawˇ ka kaˇ ka kaˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. New England lo ca chehˇ la ve chaw lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hui ve miˬguiˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh hiˉ yuˬ ve lehˬ maˇ cawˇ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ hui hk'e laˬ leh shu mvuhˇmiˬ ca hiˉ yuˬ la ve, shu mawˇ ca hiˉ yuˬ la ve k'oˆ leh k'oˆ ve chaw nawˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'e k'oˆ pa taw leh, yawˇ shi awˬ yuˇ awˬ moˍ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn meuˇ gaˬ leh, le yawˇ htaꞈ shu hpeh tuˬ te htaˇ Providence, Rhode Island hpaw e ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo hpaw e ve yoˬ. Hk'e oˇ kaˬ lo chehˇ htaˇ, chehˇ ve chaw hui geh teˇ geh chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ hk'a shuˍ shawˍ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve miˬguiˬ a vuiˬ leh teˇ geh chehˇ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve chaw geh teˇ geh le awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve Roger Williams ve le, nyiˇ chiˇ ve shu mawˇ maˇ hiˉ k'oˆ gaˇ naˉ le, oˇ shu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ aꞈ teˇ te maˇ te leh hiˉ yuˬ liˇ yuˬ maˇ te le. Yawˇ hui geh lo miˬguiˬ leh Rhode Island k'oˆ ve ce le, Roger Williams awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ taˍ ve, bon yehˬ lonˉ chi k'o ngaˬ gaˬ taˉ ve ngaˬ ca guˇ leh ca htawꞈ e laˇ ve le. Rhode Island, Providence hk'aw lo teˇ lo vaꞈ ve le, the first Baptist church founded by Roger Williams. Roger Williams taˍ ve ceˇ hk'aˬ htaˇ taˍ le, 1636 htaˇ le. Shawˍ kehˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shawˍ kehˉ a shaꞈ mawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ naˆ laˇ ve le. Bon yehˬ lonˉ chi kaꞈ ngaˬ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o, oˇ ve chehˇ kuiˬ chi a hiˉ yuˬ a maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ ma leh yawˇ vuiˬ a ve, yawˇ vuiˬ leh chehˇ leh yawˇ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ ve awˬ hk'aw lo ပထမဆုံးနှစ်ခြင်း yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve paˉ chaˬ teˇ g'aˇ te a lo kaˬ lo le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ ca guˇ a ve le. Chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ 16 yaˍ suˉ taˍ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ nyiˇ chiˇ gaˬ la-oˬ naˉ le, nyiˇ chiˇ taˍ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, New England lo leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo nyiˇ chiˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o le, 17 yaˍ suˉ awˬ leh meuˇ htaˇ New England iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 10 moˍ hk'e cawˬ leh awˬ moˍ yaˇ 300 g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mawˬ laˇ, 10 yaˍ suˉ htaˇ hk'aˬ ma cawˬ le, iˉ kaˆ tuˬ ve a 300 g'aˇ tiˉ cawˬ mehˍ le, 300 g'aˇ ve mehˍ le, 17 yaˍ suˉ htaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ la. Yoˬ hk'aˇ shu caˇ awˬ shu a hawꞈ daꞈ-o le, yoˬ hk'aˇ. Oˇ teˇ ceuˬ htaˇ awˬ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ chi moˍ awˬ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ cawˬ ve nyi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui yoˬ hk'aˇ chi awˬ shu a shawˍ laˇ. Maˇ shuˍ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu tiˉ fawˉ mehˍ piˇ pa taw maˇ maˇ la k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve hk'e ve mawˬ a. Chi hk'e ve mawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Awˬ meh paˍ cawˬ maˇ leh htaꞈ ma le, awˬ meh bon nehˉ ve laˇ. Bon nehˉ, ngaˬ yaꞈ nyi co bon nehˉ paˍ ve hk'e le. Oˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve chi hk'e ve k'oˆ ve leh k'oˆ na leh awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ awˬ hk'aw shu maˇ shuˍ ve, yoˬ hk'aˇ te hk'aˇ taˍ leh awˬ hk'e shu a peu daꞈ ve. Chi hk'e ve hk'aw te pa taw shu tiˉ fawˉ mehˍ piˇ pa taw leh maˇ maˇ la ceˇ. 27 yaˍ suˉ chaw 300 g'aˇ tiˉ cawˬ ve naˉ. 18 yaˍ suˉ awˬ k'aw ji lo gaˬ htaˇ New England lo teꞈ la nawˇ la ve teˇ kaˬ le le lo hpehꞈ la ve le. Great Awakening k'oˆ ve chi, nuˇ caˇ rawˇ hkeˆ teˇ hkeˆ cawˬ mehˍ te maˇ heˆ hk'aw le. Oˇ teˇ g'aˇ gaˬ ve chaw aˉ hteꞈ k'awꞈ nawˇ la ve, teˇ g'aˇ htaˇ nawˇ la ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ teꞈ la nawˇ la leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh uiˍ la ve yoˬ. 18 yaˍ suˉ htaˇ taˍ leh teˇ pawˆ lehˬ, taˍ leh uiˍ la ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ g'aˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Kehˬ Philadelphia lo နှစ်ခြင်း ve အဖွဲ့အစည်း taˍ hpehꞈ la ve Philadelphia နှစ်ခြင်း a te နယ်စည်းဝေး hpehꞈ la ve naˉ le. နယ်စည်းဝေး hpehꞈ la htaˇ le k'o, 1706 htaˇ Philadelphia နှစ်ခြင်း nehˬ teˇ lawˬ teˇ maˇ hpehꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ leh nyi mawˬ kuiˬ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ htaꞈ hawꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mawˬ laˇ nyi leh a shu hk'aw lo la te ma le, a shu hk'aw lo lo la te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ca ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve hawꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ ciˉ mvuhˇ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh yawˇ chi awˬ g'aˇ uiˍ la ve naˉ teˇ pawˆ le. Yawˇ hui yehˬ hkanˍ miˬ chaw teˇ g'aˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ve lo la mvuhˇ a heuˆ gaˇ ve le, peuˬ maˍ ve chi hawꞈ daꞈ jaˇ pa taw leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hawꞈ daꞈ jaˇ hpehꞈ la ve teˇ geh uˉ peunˍ ve leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi ve shu htaꞈ maˇ peu, a shu hk'aw lo lo la la le. Shaw maˇ chehˇ naˉ, shu hk'e leh maˇ chehˇ leh lo lo la, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ lo lo la g'aw ve le. Chi hk'e hk'aw hpehꞈ la ve teˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ coˇ caˇ taˉ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, State church tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh uˉ peunˍ ve htaꞈ le haꞈ yuˬ ve le, congregation awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ ga tuˬ awˬ hkawnˍ shaw ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi chi awˬ maˇ hui dawˇ cawˬ naˉ le. Teˇ geh uˉ peunˍ ve leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi ve, shu htaꞈ maˇ peu ve naˉ peu leh a, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ coˇ caˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ chi a, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi teˇ ceuˬ tawˇ pa teˇ k'o naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ chi ဗုဒ္ဓဘာသာ hpehꞈ pa taw leh le, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ htaꞈ a shu g'a piˇ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ piˇ leh mvuhˇmiˬ ve ဘာသာ hk'e le shawˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi a state church hk'a shuˍ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve ဘာသာ hk'e le shawˍ leh a, uˉ peunˍ ve te ve a maˇ dawˇ cawˇ le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a le. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve hk'aw lo le, congregation k'oˆ kaꞈ chi naˉ k'o teˇ naˍ htaˇ shaˍ yuˇ daꞈ taˍ, shaˍ yuˇ daꞈ taˍ chi hk'aw chehˇ meh teˇ naˍ htaˇ le. Congregation k'o le, mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, congregation awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyiˉ tiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ ga tuˬ awˬ hkawnˍ shaw ve hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ. K'o congregation k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a htaꞈ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ jaˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˉ tiˍ jaˇ ve, shaˍ yuˇ daꞈ taˍ chaw hk'aw ve meh le. Hk'e te htaˇ shaˍ yuˇ daꞈ taˍ chi awˬ hk'aw leh congregation hpehꞈ ve a dawˇ nawˇ a naˉ. K'o yawˇ kaꞈ chi hk'e ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ a ve naˉ k'oˆ gaˇ ve le, nyiˉ tiˍ ve hk'aw chehˇ a ve, shu a nyiˉ tiˍ paˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ yawˇ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le le lo awˬ hkawnˍ shaw leh yawˇ hui awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yawˇ hui awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ hk'aw shaw leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve te pa taw yawˇ hui chi a ciˉ maˇ dawˇ cawˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ chi a, chi a jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo chi a ponˬ gaˇ ve, chi hk'a juˇ taˍ ve yoˬ le. Baptist uiˍ la maˇ la ve, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ uiˍ la maˇ la ve 1886 htaˇ, association 12 maˬ hpehꞈ la ve ce. 1886 htaˇ le, neˇ chiˇ nehˬ 12 nehˬ cawˬ la ve, 1896 htaˇ kaꞈ leh nehˬ 35 maˬ hpehꞈ la ve le. Nyi maˇ la mehˍ le te leh, 1891 htaˇ bon kanˉ te paˍ 564 g'aˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 348 moˍ cawˬ la leh awˬ moˍ yaˇ kaꞈ 60,000 g'aˇ cawˬ la ve, iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ le, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve naˉ cawˬ lo le. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lehˬ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh yawˇ hui ve awˬ moˍ htaꞈ ga ve yoˬ. K'o neˇ chiˇ ve taˍ maˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma le k'o, htuˇ chaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ laiˉ maˬ hpaw leh taˍ naˍ piˇ ve te ve yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw le. Hk'e pa taw leh chi ngaˬ hui Rhode Island hk'aw ve Brown teˇ kaˬ lo shaˍ yuˇ daꞈ taˍ heˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˍ leh a le, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ le, hk'a peu-eˬ chaw neˇ chiˇ teˇ hpaˍ hpaw ve cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Teˇ maˬ chi yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw te yaˇ ve kanˉ teˇ maˬ naˉ, htuˇ chaˇ mvuh teˇ maˬ hpehꞈ ve, cuˇ yehˬ laiˉ maˬ hpaw leh cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve bon lawˬ shiˉ lawˬ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, neˇ chiˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ neˇ hui cuˇ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ chiˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ co-e hpehꞈ la taˍ ve, chi teˇ co-e htaˇ America mvuhˇmiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hpehꞈ la k'o America iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve shaˉ naˆ yehˬ lonˉ nyi Valley Forge le, oˇ kaˬ lo kaꞈ g'a gaˇ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yehˬ lonˉ nyi nyi le, Philadelphia Valley Forge cawˬ ve neˇ chiˇ ve htaꞈ naˆ chaw lonˉ chi ve le. Oˇ kaˬ lo gaˇ ve, gaˇ-oˬ le. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le, mvuhˇ hpu cawˬ jaˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ shu fawˉ mehˍ ve laˇ, oˇ dawˇ a nyi oˇ Rhode Island gaˬ la, oˇ gaˬ la htaˇ, chaw shehˆ a g'aˇ chaw fawˉ mehˍ leh chaw maˇ shuˍ leh shu g'aꞈ vaˇ paˍ. Chi teˇ co-e gaˬ ve hk'a hpehꞈ la leh k'o, chi hk'e le cuˇ yehˬ lonˉ te g'a ve le nyi. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ coˇ awˬ te lonˉ chi a cuˇ leh gaˬ baˆ naˆ taˍ naˍ piˇ g'a ve neˇ chiˇ America mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve, Behˇ uiˍ poˍ, Baptist Pentagon k'oˆ ve ce le. America k'o စစ်ဌာနချုပ် lonˉ cawˬ ve hk'e le naˉ, neˇ chiˇ ve ဌာနချုပ် lonˉ hk'e, စစ်ဌာနချုပ် lonˉ hk'e le tehꞈ shawˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. A lo chi hk'e le le lehˬ daꞈ jaˇ le, maˇ caˇ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e ce chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve chaw a cuˇ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'ai ve chi chaw hawˉ lehꞈ awˬ ceˇ teˇ pawˆ le k'oˆ laˇ ve a. Hawˉ lehꞈ awˬ ceˇ chi ngaˬ hui maˇ heˆ ve chi chaw hawˉ lehꞈ awˬ lawn le. Awˬ ma le k'o haꞈ shaˉ hpu maˇ g'a ve hpu taˇ shiˉ taˇ maˇ k'awꞈ loꞈ la laˇ kaꞈ k'o nyi, bon kanˉ te ve hpu taˇ shiˉ taˇ te maˇ laˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ yaˇ laˇ k'o hpu taˇ maˇ k'awꞈ loꞈ la laˇ kaꞈ k'o, cawˬ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve ce aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˇ ve, lehˬ kaˇ laˇ k'o lehˬ tuˬ te ve hk'aˇ ve k'oˆ laˇ, awˬ hkawnˍ hehˉ jaˇ leh pa taw leh nyi ve ce shu hawˉ lehꞈ k'oˆ laˇ ve le. G'a tuˬ g'a mawˬ a shawˍ naˉ teˇ pawˆ teˇ k'o le, maˇ cawˬ le teˇ pawˆ le, awˬ pawˆ keu ceh teˇ maˬ yehˬ vuiˬ leh te ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, nyi ma teˇ maˇ shaˍ naˉ dawˇ nyi le. Nyi hk'aˬ nyi a hk'awꞈ le, America mvuhˇmiˬ gaˬ la ve teˇ hkawꞈ a hk'awꞈ le, teˇ hkawꞈ a shaˍ hiˉ a, nyi a yaꞈ shu le. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ maˇ te k'o co maˇ zuhˬ k'oˆ ve le, yaꞈ na yuˬ la maˇ sheˍ le. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ maˇ te k'o co maˇ zuhˬ ce, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ maˇ te k'o co maˇ zuhˬ k'oˆ ve, chi maˬ teˇ g'uˬ dawˇ nyi cawˇ mehˍ le maˇ. Co leh gaˇ k'o lehˬ, shaˍ naꞈ kanˉ taˇ te loˬ k'oˆ naˉ. Awˬ g'aˇ nuˇ leh hpehꞈ la k'o kanˉ maˇ hpehꞈ-o leh heh tehꞈ peuˬ ve, chi kanˉ maˇ hpehꞈ-o leh, chi awˬ hk'aw leh shu miˬ awˬ g'aˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve, teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve naˉ. Awˬ g'aˇ nuˇ laˇ ve teˇ htaˇ, i k'ai ve pa taw, a chi shu kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a hpehꞈ aˉ ve, chi nyi chi ve htaꞈ na chaw lonˉ le chi g'a gaˬ ve, daꞈ jaˇ le. Kehˬ Baptist Mission, iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ naꞈ kanˉ William Cambridge chaw 1891 hk'awꞈ htaˇ British Baptist Mission te aˉ ve le. Baptist, America, iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ naꞈ kanˉ chi awˬ hk'aw leh England mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ William Cambridge te aˉ leh awˬ pui taˍ ve. Baptist Society for Propagating the Gospel Among the Heathens le yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ suhˍ k'oˆ leh te aˉ ve le. Yawˇ hui teˇ moˍ kawˍ leh te aˉ leh, shaˍ laꞈ kaˉ te aˉ ve tehꞈ g'a shiˍ ve Aˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ le. K'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ leh yawˇ htaꞈ ga paˍ leh, co ha hpawˇ lo teꞈ la nawˇ la tuˬ htaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ awˬ nu liꞈ g'aw htaˇ g'a g'aw jaw naˉ, yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nuˇ caˇ jaˇ tehꞈ cawˇ jaˇ mehˍ laˇ. Shaˍ laꞈ kaˉ tuˬ dawˇ nyi ve yoˬ le. Oˇ ve chaw hk'e chi hk'e teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la taˍ ve naˉ le. Oˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ maˇ heˆ sheˍ htaˇ congregation teˇ chaw oˇ hk'aw chehˇ a chaw le, chi hk'e htaˇ hpehꞈ la taˍ ve. K'o awˬ chaw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ le, chaw shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ awˬ lawn chaw lo bvuhꞈ laˇ ve mawˬ ve yoˬ. Chaw lo ciˉ k'awꞈ k'ai gaˇ ve a. Shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ ve awˬ lawn ciˉ k'awꞈ k'ai gaˇ ve chaw lo le. Liꞈ k'oˆ ciˉ hk'aw hk'a biˇ tiˉ g'a mawˬ tuˬ ve. Oˇ gaˬ htaˇ yawˇ ve yehˬ hk'aw g'a ca gu aˉ ve le. Yehˬ hk'aw maˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ te g'a awˬ ha hk'aw htawꞈ aˉ ve naˉ, shu chehˇ-oˬ, shu vuiˬ chehˇ-oˬ law ve le. Shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ chehˇ ve yehˬ naˉ sheˍ le. Shu chehˇ leh shu k'awꞈ g'a shu chehˇ k'ai ve naˉ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ k'o hk'e leh hero tuˬ yehˬ g'aw lonˉ te leh shawˍ leh awˬ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve. Oˇ gaˬ shu k'awꞈ vuiˬ chehˇ k'ai lo hk'a dawˇ nyi k'o vuiˬ teh cawˇ ve maˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ ca vuiˬ teh cawˇ ve dawˇ k'oˆ tehꞈ k'o, hk'a kaꞈ teˇ hkui tuˬ shu mawˇ naˉ ne ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ chehˇ ve yehˬ tehꞈ, taˍ maˇ hk'aw shaˉ hkiˆ cawˬ le. Chaw awˬ pon kaꞈ Brown teˇ kaˬ doˬ le, Brown University k'oˆ ve, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ heˆ aˉ kuiˬ teˇ kaˬ doˬ heˆ aˉ kuiˬ, co lonˉ daꞈ jaˇ law le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Brown teˇ kaˬ doˬ kaꞈ gaˬ ve. Hk'awꞈ nawˉ shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ ve aˉ yaˇ yuˬ kuiˬ bon yehˬ bon lawˬ k'awꞈ bon yehˬ chi kaꞈ le, Andover Seminary k'oˆ ve le, ngaˬ liꞈ hk'aw paˇ ve, yawˇ aˉ yaˇ yuˬ kuiˬ yawˇ bon lawˬ kuiˬ, yawˇ ve mui hk'awˇ g'a cawˬ k'oˆ ve le. Andover chi kaꞈ shu k'awꞈ hawˉ leh awˬ lawn teˇ hkui le maˇ cawˬ bon yehˬ chi kaꞈ. Chaw hpawˇ ve chi hk'a leh, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ ve awˬ chawˇ yawˇ hui teˇ awˬ hkawꞈ g'aˇ vaꞈ leh bon lawˬ kuiˬ le. Le teˇ kaˬ lo chi htaˇ teˇ geh oˇ kaˬ lo bon lawˬ aˉ ve k'oˆ ve, haˉ pui dawˬ teˇ maˬ tiꞈ a law kaˬ lo chaw kaˬ lo lawˬ aˉ ve ceˇ. Yawˇ hui pehˬ lehˬ yaˇ chaˇ k'ai leh taˍ naˍ piˇ tuˬ ve dawˇ nyi htaˇ teˇ geh bon lawˬ taˍ ve awˬ ti chi a, Andover Seminary ve hk'aw cawˬ le. Hpu co ve hk'aw cawˬ ve kaˬ lo g'a gaˬ taˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'a leh, maˇ mvuhˇmiˬ lo tawˆ e kuiˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ tuˉ maˇ heˆ naˉ, India mvuhˇmiˬ tawˆ e kuiˬ Salem G'uiˬsha hpawˇ deh kuiˬ k'oˆ ve, chaw taˍ leh tawˆ e ve k'o shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ G'uiˬsha hpawˇ chi htaˇ le. Co yehˬ naˆ k'oˆ e k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, co loꞈ e leh ciˇ kuiˬ ceˇ yoˬ le. Co loꞈ e leh awˬ hk'a leh, ciˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ chaw te tawˆ e ve, mvuhˇ haw laˬ awˬ ceˇ mehˍ k'o, co hk'aw loꞈ e leh hpu taˆ ciˇ ve naˉ k'o, e laˬ k'o mvuhˇ meuˆ ve hk'aˇ suh te k'ai ve teˇ ceuˬ htaˇ chi, oˇ hk'e k'awꞈ te leh tawˆ e ve law le, oˇ g'a gaˬ ve. Salem venˇ k'oˆ ve yoˬ le. Kehˬ shu mvuhˇmiˬ lo shaˍ naꞈ kanˉ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te paˍ shaˍ Yuˇdaꞈ tanˬ ve tuˇ shaˉ chehˇ chi a le. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ congregation Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve mawˬ le. Congregation k'oˆ ve htaˇ teˇ htaˇ k'o hk'a shuˍ naˉ meh laˇ. Yoˬ hk'aˇ chi awˬ neˇ chehˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ yoˬ le. Yawˇ chi hk'e ve moˍ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, Kaˍlaˇkaˍtaˇ lo taˍ tawˆ e htaˇ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ taˍ tawˆ e htaˇ taˍ leh yawˇ hk'e neˇ chehˇ maˇ heˆ sheˍ meh congregation teˇ shawˍ le. Awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. India mvuhˇmiˬ Kaˍlaˇkaˍtaˇ lo tawˆ la htaˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ pa ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tcuh peu ve a shu le. Tcuh peu paˍ hk'aw leh congregation. Yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ leh awˬ liꞈ hpu g'aw henˇ ve hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve chi hawˍ jaˇ law k'oˆ ve law le. Oˇ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ moˍ chi yoˬ hk'aˇ k'awꞈ hawˍ law k'oˆ pa taw yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ ve htaˇ gaˬ leh, awˬ miˇ ma kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve laˇ le. Yawˇ htaꞈ ga paˍ a shu le. Yawˇ htaꞈ ga paˍ a shu le. Ga paˍ congregation moˍ hpehꞈ pa taw yawˇ k'ai leh oˇ gaˬ leh, tcuh peu piˇ ve chi k'awꞈ k'awꞈ gaˬ leh iˉ kaˆ tuˬ paˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ te sheˍ ve nyi. K'awꞈ ga tuˬ sheˍ leh,